tab tom ua txhoov nqaij mab. Koj yuav ua li cas rau peb noj? Ua los? No ces sim seb yav tag los pom pom koj ua tso rau hauv TV mas yeej ntxim qab kawg nkaus na, ces hnub no sim seb zoo cas na. Phiab ntses, yuav ci ntses noj thiab. Cov phooj ywg na, kuv yuav ua cov pas no coj mus chob cov ntses ntawd, chob kom nws txhob dam dam duav na, ci thiaj li siav. Yog tsis chob ces nws yuav, nws ci tsis siav ces tus ntses dam lawm. Ci ntses noj na, nej saib, peb noj nqaij ntses seb puas qab na. Qab xwb xwb, cov ntses no cov qab tshaj plaws nyob pas tau no, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na. Saib seb nws yuav chob ntses seb chob li cas ci no na. Chob ib ci no. Chob li no mam li tsis dam. Chob ti nkaus nram tus ko tw los? Chob tshwm plaws nram tus ko tw no. Tshwm plaws no. No ces tus ntses khov khov lawm ces muab cuam rau tus pas ci ces nws tsis los duav na. Peb seb, caum caum saib mus peb thaum peb ci tau los seb ho puas ntxim qab li cas thiab. Qab xwb li na. Noj ntses pas tau thawj zaug thiab ntag na. Tus no peb twb noj noj thiab tab sis noj tom teb thiab ces hnub no peb los ci hauv tsev noj ib zaug. Peb twb muab cuam li ntawd, pleev ntses li ntawd, cuam ces coj mus ci ces ci siav ces peb noj na. Ntses no mas peb ci noj si no xwb. Ntses na. Ntsoog nkawd nyob tau ib hnub ob hnub no thiab ces tej zaum hnub no noj tshais xwb ces peb ho yuav mus tsev thiab. Peb yuav coj nej mus saib Looj Ceeb Xas Thoos mus rau Tav Nplees thiab puag tom Phiaj Zeb. Coj nej mus saib lub roob Phu Las Phoj na. Nej cov laus thaum ub nyob teb chaws no, nej txiav mus tim ko lawm, nej pliag peb mus saib roob Phu Las Phoj tej zaum nej pom nej paub kawg. Mus saib Looj Ceeb Phu Las Phoj. Yuav npaj mus tsev na. Muab rau kuv noj ntag. Ua ntawd mas ces ua tsaug na yog ntawd na. Ua ntawd peb ua ke ces peb mam noj ua ke xwb. Ntawd ces ua tsaug. Mus lawm na, ntshe yuav nco lawv heev li os. Tuaj nrog lawv nyob tau ob peb hnub no yuav mus lawm mas kho Kho siab khuav xwb na. Ntawd zoo kawg, ua tsaug na yog ntawd na, es tab tom tag nrho pem ces los saib peb pem. Tsis tuaj ces hu peb tuaj saib peb thiab na. Pog me ab ib zaug yuav mus tsev na. Siab rog yam li kuv ntag os. Nws phob tub rog rog ne yog. Ntxim hlub tshaj plaws li, ntxim hlub tshaj plaws li na. Saib na, ib tug me tsw tsw quav ntawm. Peb mus tsev lawm na. Ua ntawd ob peb hnub koj puv hli seb peb puas laib tuaj peb thiaj tau sib tham. Ua ntawd ces peb mus lawm, tej zaum twg toj pem coj los saib peb na. Ua ntawd. Ua ntawd. Tuaj pom lawv nyob pawg lug li no, pawg lug lawv nyob tau ob peb hnub no. Yuav rov qab pais tsev mas kho siab zim xwb na. Ua ntawd ces peb mus los. Pais lawm na, mus tib co me kho siab khuav xwb. Tuaj nrog lawv nyob nyob peb hnub no tsis xav mus li lawm na. Lawv ntim ob pob mov peb mus puas txog tsev li cas, tuaj saib saib dab hli nkawd tau peb hnub no ces coj tab tab kaum nkawd ces hnub no peb pais tsev, nej caum peb pais na. Peb pais thiab no ces peb yuav pais ntawm Looj Ceeb no ces pais seb peb mus txog ntawd puas tau tsaus ntuj no, yog tsis tau nej caum peb pais seb peb mus li cas os. Ok, li ntawd na. Peb txom txom nyem thiab ces peb nyob tom qab no tiv tshav, tsis muaj tsheb zoo thiaj tiv tshav mus xwb na. Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no peb los txog ntawm no peb yuav los noj su no, peb mus saib dab Ntxhoo thiab dab Hli nkawd los ces peb yuav los noj su os. Es kuv tus niam tsev nqa cov dej thiab cov zaub mov los no na. Ntawm no ces peb los tas dab Ntxhoo thiab dab Hli nkawd los txog ntawm no ces peb tshaib plab ces nkawd ntim su rau peb, peb coj pais ua peb sawv daws noj kiag na, cov phooj ywg sawv daws na, ua peb noj kiag na. Peb yuav los noj su ntawm ntsab ke, ntawm no yog Nab Nyos na. Los deb tas zog li thiab, los chim no ces twb yuav twb 4 moos lawm, ces noj su tso. Nws tus dej ntshiab, dej toj siab mas ntws ntshiab si li no xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab ntshiab tshaj plaws li. Ces kuv tus dab laug tab tom mus txiav cov nplooj tsawb no coj los pua, peb yuav noj mov na. Tam no ces tshaib plab lawm thiab, sab sab qaug qaug tsheb tas zog li thiab ces muab cov nplooj tsawb no pua rau peb yuav noj mov lauj. Noj kiag ntawm no mas. Tam sim no ces kuv tus niam tsev tab tom muab dab Ntxhoo thiab dab Hli nkawd Kuv tus niam tsev tab tom muab dua li no es peb noj na, ntxim qab kawg li thiab. Nkawd los kuj, peb los tsev no ces nkawd lub siab kuj kheev thiab ces nkawd tias deb deb no ces nkawd kuj ntim su rau peb na. Nkawd siab loj siab dav kawg li thiab na, cov phooj ywg sawv daws na. Dab Hli thiab dab Ntxhoo nkawd kuj ntim su npaj zaub npaj mov li no rau peb noj. Ces peb los txog nrab ke ces tam no lig lig ces peb yuav noj mov. Noj mov na cov phooj ywg na. Peb kuj tau taug kev los txog no ces peb noj su ces nej cov phooj ywg sawv daws nej caum caum peb ces los nrog peb noj mov noj ua ke na. Peb yuav noj mov tua ntses dej, ntxuag qaib qaib kom khwv nuj tsawb. Sab tais no mas los los ib hnub no ces sab sab thiab ces los noj mov ntawm no na es cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej sawv daws los nej caum caum peb los los nrog peb noj ua ke os. Tam no cov dib nplua nplua puas tag peb los yuav dib ces tsis muaj riam thiab ces peb kom lawv txhoov no ces los los ntev ntev thiab cov dib nplua nplua tsis ntshav puas qab li thiab na. Noj ib qho seb puas qab. Tseem qab thiab na. Los peb noj mov ua ke. Es thaum kawg no los ua tsaug ntau rau cov phooj cov ywg uas nej caum caum peb. Es thov kom nej caum caum peb los nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nej mus ua dab tsi los kom tau raws lub siab nyiam siab ntshaw na cov phooj ywg na, cov muam phauj yij laug cov nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus na. Sib ntsib dua hnub tshiab na cov phooj ywg sawv daws na.